kandi tukaba twifuza yuko mudufashe kubera nari ko bagitere kubirindana n'atangiye kubyibona ko tifate none ubiko ndabona ndikunda kabiri gato hanyuma turifuza cyane mudufashe yuko bijya bikenewe ko igihugu gitwagwa n'abantu babiri, igihugu gitwagwa n'abakurambere ariko n'urwaruka kandi kubera ko abatama baratsinzira ariko ntibazi kunyaruka, natwe urwaruka ntituzi inzira ariko turazi kunyaruka, bisigura yuko dukeneye abatama ibice 40% batwereke inzira natwe 60 tunyaruke dushyize Imana toma benshi bazina mukombozi cyangwa mbere ishimire YCDA na Check Africa kwiyumvira ikintu cyo kuduhuza n'abarongozi bakomeye, abametre bakomeye, ikenshi uri hafi n'abamota parfera ariko motako bisigura ko n'uburongozi butangiye ku motako. Hanyuma duze ku ijambo jewe cyane cya kumayange, jewe nari mugwaruka natangiye akazi kanje k'umuziki ndi mu nkambi n'ahantu hambere icyizere cyose gihera uhaba, niyo mpamvu zonabe n'idarapo ya sere kenshi iri kumwana gasaba gukora amaguru buri kimwe ngaho. Sasa muri icyo gihe kimwe nariyumviriye ndavuga mbega kuba impunzi no kuba ingenzi bitandukaniye ko twese tuba twajagutse igihugu, kumbe bitandukanye n'icyatumye ukuntu wahavuye, hari wavuye yiruka undi nawe yarabipanze, ariko umunyagihugu waho ntabona kuri impunzi mu maso ariko bivuguma mu mutima. Nibuka umwana wanje wa mbere ariko kwiza Kenza namubyaranye n'Umutanzania, umunsi abarundi bagenzanye bumva ko nateye inda mu Tanzania, avuze watariwe ugatera inda mu Tanzania, sadiri jewe igice cy'umuntu cyateye inda umuntu numva sadiri harakantu ko kwisuzuguza kanza, ariko navuze no jana kanageza ukanisha bishika naho nza mu Burundi ndakora umuziki ndawo umusitari kandi natangura umuziki ahantu utabona na studio, utabona ni radio, ubona ubushaza n'ubugari gusa mu kubera amashinage kafiye hanyuma ikindi nacyo natahuye nuko urwaruka rwinshi rwahunze cyangwa rwagiye rurahura n'ibibazo mu bihugu byabo, kenshi barabura kwiyemera, hariho confidence ubura. Sasa muri icyo gihe je ndababwira ikintu kimwe, nta muntu n'umwe kwisi atarinda kandi je ndi mu bantu batarinda cyane oya, ariko gusa ndafise aho ndingira, umwe wese arafise aho arindira, nakujya ko umusoda ashobora kuba arinda kurasa ariko gukoresha umukobwa bikamugora, sibyo none ugasanga abandi nabo bararesha cyane ariko abonye ubundi ukesha yiruka no kwikora ko nayikorako. Sasa gerageza we urinde ariko urinde positivement gusa, ariko uvuze ko nturinde ikibazo no kurinda naho ni ikibazo, aho urindira iyo nisho. Hanyuma ikindi nacyo nubwira urwaruka nuko twebwe urwaruka dufise ibintu bibiri, dufise ingufu nyinshi, dufise n'ubugugu bwinshi, kandi iyo myaka y'abantu bafise ingufu kandi bafise n'ubugugu bwinshi. Intambara dufise nuko ubugugu babushaka kumira ingufu n'ingufu zigashaka kumira ubugugu. Ndabasabire ingufu zanyu zimire ubugugu bwanyu ku izina rya Yesu. Hanyuma mu kurangiza nko kubarindisha, kuko benshi bashobora gutanga ikintu ariko kubera ubwoba bw'akazoza ugasanga bihereye mu nzira. Kenshi ishaka ko mumenya yuko iyo uri mu bibazo cyangwa iyo ukora ikintu ugasanga kigiye neza, ibyo byose ni challenge. Iyo uri mu bibazo ni nk'uko uri mu muriro, kandi akazi k'umuriro ni uguturira, twese turabizi akazi k'umuriro ni uguturira. Hasa muri icyo gihe wewe wigize ikijumba urazigira ugacika umunyota, ariko wigize inzahabu uguma waka kandi wifuze kuba inzahabu nk'abantu, ko byose bicana umuriro, ariko uko ugiyemo niko uzovayo. Ugiyemo nk'ikijumba uzovayo nk'umunyota, ariko ugiyemo nk'inzahabu uzovayo witorengo. Hanyuma mu kurangiza nyine hari ijambo nyencyubahiro ngarambagije kubyekeye
ugwarukana kahise arambwira ko ndiko ndamubaza igihe ke arusha akavuga ati mbega sijya karati gusa ngo abatutsi sosanje gusa abahutu ndavuga yuko iriya n'ingingo nziza mwayifashe ariko yari nziza bikijya bihe muri kino gihe ikibazo izi byose byo tuzanira ibitabo tuburirwa inyuma sibyo none siyo nta juru tugikeneye inyishu ibibazo dufite hanyuma nambwira ko n'ababyeyi bacu kera baratabuza tuvuga n'abakobwa bakubonye n'umukobwa baradukubita ariko hari imyaka igera bakubwira mwana ni gute ujya mukobwa wasafatoye nkawe urabona sanira ikumva ya ngingo yo kuza bafitanye n'umukobwa ya ngingo y'igihe ya ngingo y'amahoro natwe ingingo yarusha ya ngingo y'igihe ariko mu barundi nta macakubiri nta mazuru kiri ikibazo sibyo none kandi tukaba twifuza yuko mudufashe kubera nari ko badepite kugira indani nari natangiye kubyibona ngo tuyifate none ndiko ndabona ndiko ndabona kabiri gato hanyuma turifuza cyane mudufashe yuko bijya bikenewe kubera igihugu gitwagwa n'abantu babiri igihugu gitwagwa n'abakurambere ariko n'urwaruka kandi kubera ko abatama baratsinzira ariko ntibazi kunyaruka natwe urwaruka ntituzi inzira ariko turazi kunyaruka bisigura yuko dukeneye abatama ibice 40% batwereka inzira natwe 60 tunyaruke dushike urakoze cyane kandi tukaba twifuza yuko mudufashe kubera nari ko badepite kugira indani nari natangiye kubyibona ngo tuyifate none ndiko ndabona ndiko ndabona kabiri gato hanyuma turifuza cyane mudufashe yuko bijya bikenewe kubera igihugu gitwagwa n'abantu babiri igihugu gitwagwa n'abakurambere ariko n'urwaruka kandi kubera ko abatama baratsinzira ariko ntibazi kunyaruka natwe urwaruka ntituzi inzira ariko turazi kunyaruka bisigura yuko dukeneye abatama ibice 40% batwereka inzira natwe 60 tunyaruke dushike Imana toma benshi bazina kugozi cyangwa mbere ishimire YCA na Check Africa kwiyumvira ikintu cyo kuduhuza n'abarongozi bakomeye abametre bakomeye ikenshi uri hafi n'abamota parfera ariko motako bisigura ko n'uburongozi butangiye ku motako hanyuma duze ku ijambo jewe cyane cya kumayange jewe nari mugwaruka natangiye akazi kanje k'umuziki ndi mu nkambi n'ahantu hambere icyizere cyose gihera uhaba niyo mpamvu zonabe n'idarapo ya sere kenshi iri kumwana ndasaba gukora amaguru buri kimuga kiri ngaho sasa muri icyo gihe kimwe nariyumviriye ndavuga mbega kuba impunzi no kuba ingenzi bitandukaniye ko twese tuba twajya gusa igihugu kumbe bitandukanye n'icyatumye ukuntu wahavuye hari wavuye yiruka undi nawe yarabipanze ariko umunyagihugu waho ntabona kuri impunzi mu maso ariko bivuguma mu mutima nibuka umwana wanje wa mbere ariko kwiza Kenza namubyaranye n'umutanzania umunsi abarundi bagenzanye bumva ko nateye inda mu Tanzania avuze ugatera inda mu Tanzania sadiri jendi gice cy'umuntu cyateye inda umuntu numva sadiri harakantu ko kwisuzuguza kanza ariko navuze no jana kanageza ukanisha bishika naho nza mu Burundi ndakora umuziki ndawo umustar kandi natangura umuziki ahantu utabona na studio utabona ni radio ubona ubushaza n'ubugari gusa mu kubera amashinage kaviye hanyuma ikindi nacyo natahuye nuko urwaruka rwinshi rwahunze cyangwa rwagerura hamwe n'ibibazo mu bihugu byabo kenshi barabura kwiyemera hariho confidence ubura sasa muri icyo gihe genda babwira ikintu kimwe nta muntu n'umwe kwisi atarinda kandi genda mu bantu batarinda cyane oya ariko gusa gafise aho ndingira umwe wese arafise aho arindira nakujya ko umusoda ashobora kuba arinda mu kurasa ariko gukoresha umukobwa bikamugora sibyo none ugasanga abandi nabo bararesha cyane ariko abonye ubundi umukesha yiruka no kuyikora ko nayikorako
sasa gerageza we urinde ariko urinde positivement gusa ariko uvuze ko nturinde ikibazo no kurinda naho ni ikibazo aho urindira iyo nisho. Hanyuma ikindi nacyo nubwira urwaruka nuko twebwe urwaruka dufise ibintu bibiri, dufise ingufu nyinshi, dufise n'ubugugu bwinshi. Kandi iyo myaka y'abantu bafise ingufu kandi bafise n'ubugugu bwinshi. Intambara dufise nuko ubugugu buba bushaka kumira ingufu n'ingufu zigashaka kumira ubugugu. Ndabasabire ingufu zanyu zimire ubugugu bwanyu ku izina rya Yesu. Hanyuma mu kurangiza nko kubarindisha, kuko benshi yashobora gutanga ikintu ariko kubera ubwoba akazoza ugasanga bihereye mu nzira. Kenshi ishaka ko mumenya yuko iyo uri mu bibazo cyangwa iyo uriko akora ikintu ugasanga kigiye neza, ibyo byose ni challenge. Iyo uri mu bibazo ni nk'uko uri mu muriro, kandi akazi k'umuriro ni uguturira, twese turabizi akazi k'umuriro ni uguturira. Hasa muri icyo gihe wewe wigize ikijumba urazigira ugacika umunyota, ariko wigize inzahabu uguma waka kandi wifuze kuba inzahabu nk'abantu, ko byose bicana umuriro. Ariko uko ugiyemo niko uzovayo, ugiyemo nk'ikijumba uzovayo nk'umunyota, ariko ugiyemo nk'inzahabu uzovayo wikorengo. Hanyuma mu kurangiza nyine hari ijambo nyencyubahiro bwarambagije ku byerekeye urwaruka n'akahise. Arambwira ko ndiko ndamubaza ibyerekeye arusha, akavuga ati mbega sijya 40% ngo abatutsi 60% abahutu. Ndavuga yuko iyo ni ingingo nziza mwayifashe, ariko yani nziza bikijya bihe muri kino gihe ikibazo izi byose byuzanye ibitoro inyuma, sibyo none siyo nta kintu gikeneye ibibazo dufite. Hanyuma nambwira ko n'ababyeyi bacu kera baratubuza tuvugana n'abakobwa, bakubonye uvuye umukobwa barakubita, ariko hari imyaka igera bakubwira mwana ni gute ujye mukobwa wasafatowe nkaho urabona. Sani ikumbe ya ngingo yo kuza bavugana n'umukobwa yari ingingo y'igihe, yari ingingo y'amahoro. Natwe ingingo yarusha yari ingingo y'igihe, ariko Abarundi nta macakubiri nta mazuru kiri ikibazo, sibyo none. Kandi tukaba twifuza yuko mudufashe kubera nari ko badepite kugira indani natangiye kubyibona ko tifate none ndiko ndabona ndikunda kabiri gato. Hanyuma turifuza cyane mudufashe yuko bijya bikenewe ko igihugu gitwagwa n'abantu babiri, igihugu gitwagwa n'abakurambere ariko n'urwaruka kandi, kubera ko abatama barazinzira ariko ntibazi kunyaruka. Natwe urwaruka ntituzinzira ariko turazi kunyaruka. Bisigura yuko dukeneye abatama ibice 40% batwereka inzira, natwe 60 tunyaruke gushitse. Urakoze cyane.